Ndathokoza kwambiri kuti mwandipasa funso pano pa zobwe makamaka pa trading inoyo imene tili yachizanda, kaya inoyo ndi logodadi kaya ndi sidade, sindikudziwa kwa inu kuti inoyo ndi chani, ndi location, ndi tauni, koma ndili pano pa chizanda. Ndikakweza mtunda kuseri kwa mapiri azobwewa ndikuti ndathokoza mbiki pano pa zobwe kapena kuti pa chizanda mdziko la Mozambique. Tinali limodzi masiku atatu onsewa kuzungulira mphiri la Dzobwe. Pa phiri la Dzobwe ndi senta yayikulu kwambiri mchigawo cha East and Central Africa. Lanu lachokera pa zolankhula zanga pamene ndimafotokozera za njoka yotchedwa Leviathan. Mukunena kuti akulu simunamalize, yemwe ine ndikufunsani funso kuti mundiyankhe funso la mayina amene mudakaona pa amene itanyamula. Njokayi idakuonetsani mayina. Ndathokoza kwambiri kuti mwandipasa funso pano pa zobwe makamaka pa trading inoyo imene tili yachizanda, kaya inoyo ndi logodadi kaya ndi sidade, sindikudziwa kwa inu kuti inoyo ndi chani, ndi location, ndi tauni, koma ndili pano pa chizanda. Ndikakweza mtunda kuseri kwa mapiri azobwewa ndikuti maso anga akuona mtunda wa Malawi kutali kwambiri. Funso lanu lachokera pa zolankhula zanga pamene ndimafotokozera za njoka yotchedwa Leviathan. Mukunena kuti akulu simunamalize, yemwe ine ndikufunsani funso kuti mundiyankhe funso la mayina amene mudakaona pansi njoka imene itanyamula m'manja mwawo. Mukunena kuti njokayi idakuonetsani mayina a mipingo yolekanalekana ku dziko lapansi. Nanga pamene mumafotokoza za njoka imeneyi, kodi muzochitika za njokayi 666 ikukhuzidwa? Mutifotokozere motani malinga nkuona kwanu kumene munaona pansi pa nyanja. Ife tichiope bwanji, chikukhuza bwanji machitidwe a nthawi ya pansi pano. Zikomo m'bale wanga mene mwabweranso ndi akazanu kudza tiyandikira mutamva kuti ine Brother Twibe ndili pa Mozambique pano. Ambuye akudalitseni. Ndizoona kuti tsiku lina ndiyankhe funsoli ndidapitadi pansi pa nyanja pamodzi ndi chirombo chotchedwa Leviathan kukachiona chirombocho, koma ulendowu tinkayenda ndi mdierekezi. Nditapita pansi pang'ono ndinayamba kuzindikira kuti ndili malo olakwika otayika chifukwa thupi langa lidayamba kuchita mantha kamba kakuti maulendo amene timayenda ndi Satana ndili kuchipembedzo cha Satanawa, ndimayenda half human half spirit. Ndikuti ndikafika pamalo makamaka mukafika pamadzi, half spirit imayina kugwira ntchito yake kukutetezani kuti mukhale ngati zinyama zimene zimakhala zopanda vuto zikakhala pamadzi, monga kupuma oxygen ndi zinthu zina zimene zimakhala zodetsa nkhawa pa thupi la munthu kukhala pansi pamadzi. System yakapumidwe ka zinthu za pamadzi ndi pamtunda nzolekana kuti madzi asalowe mphuno, musabanike, mukhaleko nthawi yayitali muli pamadzi. Ndinayenera kutenga mbali ya spirit, half spirit, koma half human imandipanga kumazimva munthu zowawa zimene thupi la munthu likakhala pamadzi limakumana nazo zinkamveka mthupi mwanga, kusonyeza kuti ineyo si Satanayo ayi, ineyo ndi munthu ndapita pansi ndi Satana, ngoti Satana wandigayirako mphamvu za spirit yake
kuti zindithandizire kupanga survive kupita pansi pa madzi. Ndidachiona adi chinjoka chomwe chidule. Chinjoka chotchedwa Leviathan maonekedwe a tsiku limeneli inkaoneka kuti ni njoka yayitali, koma kuchokera kunchira mpaka nakuzafika chakumutuku kumayandikira munsemwe munali miyendo ngati muja tichitira kuti timatika scorpion timatika chani kaja kamakhala ni miyendo yambirimbiri koma kamalumira uku ndi uku. Scorpion tingalekeze ngati choncho, miyendo yotayika yambiri koma chamaonekedwe kunsanaku kotambalala bwino ngati ng'ona, koma munsemwe munali ngati manja, timiyendotu timene timayenda mbali ngati manja. Mwanjira ina ngati munaonapo chithunzi cha dragon, njoka yoopsa yotchedwa dragon imene imalamulira dziko la China, Japan, kapena kuti mulungu wa ku Asia ndi dragon, mfumu ya ku Asia ndi dragon. That's why makomo malo ambiri azojambula za ma Chinese amakupasani chithunzithunzi cha dragon. Majambulidwe a nyumba zawo, malo odyera, ma upstairs yawo amayesesa kukupasani kachithunzithunzi ka dragon. Mwakatundu ambiri amene timagula a China mumakhala ulemu wapaderadera umene amaupereka ku dragon. Ngati mukudziwa bwino dragon, chirombo chimenechi chimaoneka ndi miyendo yambirimbiri mbali mwakemo, koma kumaonekedwa njoka, chili ndi kuthekera kouluka, chimayenda malo olekanalekana, mulengalenga nthawi zina chimaoneka m'mayiko aku Asia chikung'ani maso. Ndidzafunika kufotokozera bwino za dragon wa ku China imene idzakhale nkhani ina, koma mwina chifukwa chakuti chinakachionachi chimafanana ndi chimenechi, kuphatikizanso kuti ndinaliko ndi ku Asia chifukwa ndi ku Philippines, ngati sindikulakwitsa ndi China chingachepe apo ndi apa, Korea apo ndi apa, khala ngati Philippines ndi Asia if I'm not mistaken, kupeza skulu ndiyochepa yakuzindikira kwa zimenezi. Ndinachionadi ndikuyankheni mbale pano pa mbali mwa phiri la Dzobwe ndimene tikulionapo kumene ndikungochokerako kumene tabwera ndi chozizwa cha Dave Makanga mukumuonapoyo. Zikomo ndidayiona adi njokayi ndikuyankheni. Ndingazipemphere nthawi kuti audio imeneyi nkakafika kwathu ku Malawi nkakhalenso pansi mwina kuyitanthauzira bwino pa zimene ndizisiye lero lom'mamawa uno pamene tikusanzikana lero lachisanu kuno ku Mozambique. Ndidzatambasule momveka chifukwa amene nayamba funso limene anafunsa m'bale wina likufanananso ndi limene mwafunsa inu lero, ndikuti ndikakapitanso kuma audio kawiri ndikalipeze funso limenelo ndikamve kuti anafunsa kuti bwanji, koma kuoneka ngati kuti munthu wina anafunsapo kale nkhani yanuyi, ngakhale ananenapo that divine daughters aja tikwadziwa bwinobwino tinawafotokozera aza uchifwamba ubisala mamafia anafunsakonso funso limapita chakumeneko, koma kwa lerolo ndikuyankheni kuti zoona ineyo chinyama chimenechi ndachiona ndithu, ndipo chinali ndi maonekedwe ngati ndikunenawa dragon wa ku China amene ndanena kuti si Leviathaniyo, dragon wa ku China iyi ndidzafunikanso kuti nifotokozere payekha kuti mudziwe kuti chifukwa chani ma Chinese sapembeza mulungu wakumwamba, ndipo mukapeza ndi chifukwa chakuti mulungu ali ndi anthu ache akufuna kupulumutsa dziko lonse lapansi. Uthenga unakafikira ngakhale kuma China, ndidzachita kufotokoza bwino, koma ameneyi ndikameza mfotokozera muzandimvesese bwinobwino, mudzachita chidwi kwambirinso nthawi imeneyo. Ngati mpata udzapezeke amene mungayipeze audio iyi muzandisungire ngati ngongole kuti ndidzafotokozere za dragon wa ku China. Amaoneka maonekedwe ofanana ndi amene ndakamuonera Leviathan pansi pa madzi, koma ndingofuna ndipereke kuyankha kwabwino kuti ndinakamuona Leviathan si dragon wa ku China, koma ndimangofuna ndikupaseni chithunzithunzi cha dragon wa ku China kuti maonekedwe awo adafanana ako pang'ono ndi mmene Leviathan mu tsiku ilili adafuna kuonekera kwa ine pamene ndapita pansi pa madzi ndi Lucifer. So tamverani, mayina adalimo azipembezo mu manja mwake mmene mudaonekera mayina amenewa.
mukamaphunzira mozama monga ndanena kuti tizaphunzira bwino, mumayenera kuzindikira machitachita a njoka imene yotchedwa dragon. M'maudio anga ndikumafotokoza kuti Lucifer anagawa materemu atatu nthawi yonse imene dziko lapansi likhalepo, analigawa materemu atatu. Ndi teremu yosiriza anapereka kuti adzalamulire ndi Leviathan. In the sense of not kuti Leviathaniyo ndiye mwini wake Luciferayo, koma wangopereka ulamuliro uyuyu ngati chair, khala pa mpando owukira kumwamba ndi Lucifera yemweyi, koma anangoperekako mphamvu kuchinyama chimene chimatchedwa kuti Leviathan. Ndanena kuti kapena nene kuti Leviathan ndi mmodzi mwa angelo akugwa pa angelo 200 opsa kwambiri amene anapangisa kuti zinthu zambiri mukuziona ku dziko lapansi lino zikhalepo. Mumapeza angelo amenewa mu buku la Enoki, amafotokoza za fallen angels okwana 200 amene anayambisa kuti kukhale zisulo, mankhwala ndi maumisiri ambiri amene at advanced level lero mukuwaonawa akuchokera ku zimenezozo. Ni nkhani zosausa kwambiri, tikamazama kwambiri pa nkhani imeneyi idzakhala yokhumudwisa kwambiri, kuzapeza kuti ambiri amene tili ku dziko lapansi timanyadira, timasangalala ndi zinthu zimene Leviathan wapanga ku dziko lapansi. Now ananena kuti adzalamulira kumapeto kwa nthawi yapansi pano. Ndiye pamene ndikukuyankhani kuti mayina ndawaona, komano mwina chidwi chanu mmafuna nitachula kuti nnaona mdzanjalo mayina ampingo uti ndi uti ndi uti amene anali mmenemo. Mwachidule sindili ndi mwayi pakadali panopa omatchula mipingo imene ndidayiona ili mdzanja la Leviathan, koma ndili ndi mwayi otchula ntchito zimene zimachokera pansi pa nyanja, zimene Satana ndiyerekezi anasungiza ku mipingo imene ili mdzanja lache. Pamene pachichewa chikufunika mundimvese pamene ndikukuyankhani m'bale kunoko ku Mozambiki live, pamene mwandifunsafunso limeneli. Sindifuna mukhale confused, mundimvesese kuti mayina amagreja ambiri machachi kunomati igreja ali manjadi mwa Lucifer ndawaona ambiri woti ndingayambe kutchula mamawa mwina ndingalekeze chakumasana niyo mukulemba pamenepo kuti chali chakuti. Komano ineyo phase 1 imene ndikuulula za machalichi amene ali mdzanja la Leviathan, ndikufuna ndiulule umboni wa ntchito za Leviathan zimene Leviathan anasungiza ntchito zakezo ku mipingo. Ndinene zimene mipingoyo imapanga, ntchito za mipingo imene imapanga, zimene mipingo imavomereza, koma zili zapansi pa nyanja. Mipingo yake ndi yomweyo imene mayina awo ali m'manja mwa Leviathan ndakaona pansi pa madzi. Chichewa chimenecho chili strong, ndiye muyambe kuchimvesesa. Leviathan ngati mfumu yolamulira teremu yosiriza anapanga material things, zinthu zolekanalekana zabwino za ku dziko lapansi zimene ma designer ndi opanga ake amachokera pansi pa nyanja kubwera ku dziko lapansi ndi kudzatulusa fashion ya mtundu wa pansi pa madzi kuti ikachitike, ikavalidwe, ikagwirisidwe ntchito ndi anthu amene muli pa mtunda. Now timadziwa kuti mpingo wa Mulungu ndi wodzipatula, ndi wodzilekanitsa pakati pa Satana ndi Lucifer. Ndi Satana ndiyerekezi amabweresa zovala zake, masitayilo ake, zakudya zake ndi ma lifestyle ake. Naye Mulungu anaphunzitsa kavalidwe kake, zakudya zache ndi lifestyle ya uzimu yake. Kupanga matimu awiri ku dziko lapansi. As I'm talking, tili ni matimu awiri, timu ya Satana ndi timu ya Mulungu. Zovala za Satana, zovala za ana Mulungu, zakudya za Mulungu, zakudya za ana Satana. Zonsezi zikuchitika ku dziko lapansi lino. Now njoka iyi ndikuchulukisa mafashoni kwa ana Satana amene akuwatulusa Leviathan ku dziko lapansi. Ndiye akatulusa fashion
kudziko lapansi kumadzi kuja ndikuyibweresa pa mtunda kubweresa ku mafactory ikapangidwa factory fashion ichi amene muivale mukakajoyina amene muivale koma muli ndi mipingo yanu ndikuvala zimene zozo za mafashoni akunyanjazo nkupita nazo ku chalichi mayina amachalichi amenewo amakhala kuti ali registered mdzanja la Lucifer la Leviathan. Pamene pamwe ndikukhulupirira kuti ndikulankhula koma mokupitani pakati koma kuserinso ndikukuzungulirani kukupasani yankho la mayina a mipingo imene ili mdzanja la Leviathan. Timveseseni bwinobwino inuyo ndi mchewa nzanga even though ndinu Mozambique chilankhulo chichewa chipwitikize sinditha chizunguso sinditha koma mundimvesese ndikuti ntchito za Satana ndiyerekezi zimene zili pa mafactory akudziko lapansi zimachokera ku mizimu ya pamadzi imene imasogozedwa ndi Leviathan. Ndi mzimu ndi ngelo amene amapereka madizaini aziwanda za pansi pamadzi amatuluka nkuzatumba munthu wina kukhala ngati ndi wanzeru ku dziko lapansi nkupanga chinthu nonsenu chinthu chija nkuchisirira nkumachigwirisa ntchito in order kuti chikuchoseni ku mtundu wa ana a Mulungu chikupitiseni ku mtundu wa ana a Satana. Chinthu chija iniyo mukagula nkuyamba kuchigwirisa ntchito mukapatsidwa nkuyamba kuchigwirisa ntchito mukapasidwa nkudya mukapasidwa nkuvala mukagula nkugwirisa ntchito mumakhala kuti already mwapanga accept mzimu wa Leviathan. Ndiye kumene kumapezeka mafashoni amenewo ngati angapezeke pa mipingo imeneyi ndi imene Satana ndiyerekeza adaka ndionetsa ukakhale umboni ukapita ku mtundaku kuti machalichi ena ali mdzanja langa umboni wakuti machalichi ena ali mdzanja langa udzikaonamo mavalidwe awa udzikaona madzoledwe awa udzikaona madyedwe awa. Ndikukhulupirira kuti tsopano nchimwene pamene pamwayamba kundimva mwachisanzo mwanena greja imene numapemphera ndikuganiza kuti muli mugulu la mapentekosto kunoko ku Mozambique ndi mtundu wa greja imene niyo mwachula mipingo yoti ku Malawi ilipo koma muchose dzina la mpingo wanuwo mutengeno zimene ampingowo amapanga zimene amazivomera. Mwachisanzo pano ndikutengerani zinthu zitatu zokha zimene zimapangidwa pansi pamadzi zimene Leviathan anadzipereka ku dziko lapansi ndipo zinapereka chikoka champiri ku dziko lapansi ndipo ambiri amazitsatira ndi kudzigwirisa ntchito zinthu zimenezi. Ndikutengerani choyambirira ndi mtundu wa zakudya za dziko lapansi. Mupita ku mtundu wa zakudya za dziko lapansi mukapeza zinthu zimene amatcha kuti ma processed food zakudya zimene zapangidwa process ku mafactory nyama zakumwa ndi luso la Leviathan ma artificial sugar luso la Leviathan. Kudya zimenezi nkukakhala pa chalichi amene mumadya zimenezi nkukajoyina chalichi cho Leviathan amachipanga register ngati chalichi chake chifukwa chapanga accept mtundu wa anthu amene amadya zakudya zimene zapangidwa ndi iyeyo pansi pamadzi. Namba 2 mtundu wa mankhwala tidzakambirana mozama pa mankhwala pali mapiritsi makapsulo mankhwala akumwa amadzi a liquid ma injection a mitundu amene anachitidwa discover ndi ziwanda zochokera pansi pamadzi ndikudzalowa mu maprofesa mu madokta mu machemisticians amene amapanga mankhwala ku dziko lapansi koma mosogozedwa ndi nzeru za Lucifer in order to destroy the kachisi thupi la munthu chifukwa ndi kachisi wa Mulungu. Amakachita destroy kuti inu mukudwala TB akupasani mankhwala kuti TB ichire koma mukachita TB mankhwala a TB achi akaononge kaganizidwe ka munthu mmutu mwake. Mukudwala matenda HIV akupasani ma ARV koma akakupaseni chidaliro amatcha kuti the dependent drug ndi chinthu choopsa chimene chinapangidwa ndi Leviathan pansi pamadzi. Zija zakuti mukapezeka ndi HIV
ndi akuyezani mukupita kukatenga ma ARV. ARV is a dependent, the dependent drug. Sindikudziwa ningafotokoze bwanji kuti dziko inuyo mumve ndikamanena za dependent drug ija yakuti mumatha kuchira koma mumakhala dependent, kudalira kuja kumene kumakupangani kuti inuyo popanda kumwe chimene chocho simungakhale ndi moyo, koma matenda aja mulibe. Mwamwa mankhwala mwapeza bwino, koma kwina kuja mumayenda in a dependent process, dependent journey yakuti mukungodalira chakuvalani chakuti inuyo simungachite bwino popanda mankhwala amene wawa. Ndakupaseni chisanzo cha mankhwala amene azibambo amamwa, ma blue pill amene azibambo amamwa kuonjezera mphamvu za kuchipinda, amakhala ndi vuto la dependency. Zija zakuti tsiku lina inuyo osamwa mankhwala amene wo thupi lanu silingachite function bwino pa mkazi wanu chifukwa ubongo wanu umadalira kuti mumakhala ndi mphamvu mukamwa mapilisi amene wo. Chimenecho chimatchedwa kuti the dependency, kudalira. Gulu la mapilisi ngati amene amayika dependent pa munthu amakhala dependent on drugs, amachokera pansi pa madzi chifukwa dependency imafunika muchite depend pa Yehova. Ndi iwaja amaza kuchosani kukuyikani depend on drug. Ndikhulupira ndikumveka bwino ngakhale ndine bulutu koma ndikumveka bwino. Skulu yanga mbale ndi standard 3 ya Malawi, ndinalekezera standard 3 pa Nsondole kwatiye kuntumanji ndi kwathu 3. Ndikutolera Chingerezi chipatali chifukwa ndine mwana wa Kuki, ndakulira m'mayadi zaka zonse, ndabadwira mu area 3, ndakulira mu area 9, 10, 11, 12 ngati mwana wa Kuki pakati pa anazungu. Ndi Chingerezi mmachimvachi, not chakusukulu koma chokhalisa ndi anazungu. So tamverani, ndikuyesa kutolera kuti mundimvesese ndikamanena za dependent drug. Ndi mankhwala amene amapangidwa kuchokera pansi pa madzi, pansi pa nyanja. Ndakupasani chisanzo chimene chingati chachiwiri cha amene amakhala pa dependent drug amene wawa nakhalanso mamembala mipingo chifukwa chakuti ikupanga accept anthu amene ali dependent on drug, sachita dependent pa Mulungu. Ndiye ngati akuchita depend pa mapilisi, ndiye kuti iwo amakhala mamembala a Leviathan. Chali chicho chimapangidwa register mdakachipeza nzanja lake. Pamenepa ndiye kuti mungoona nokha kodi ni mipingo ingati imene imalola anthu awo kukhala pa mapilisi a dependent on drug, amene pakadali panopa akupembeza koma amachita depend on drugs. Ngakhale mutawuza kuti Mulungu amachiritsa, sangakhulupirire, samachita depend on God, amachita depend on drug. Matenda angonagona. Lucifer njoka iyi inatulusa anyamata amene wawa. That's why muzaona kuti kukamachitika miliri ku dziko lapansi ngati a COVID acha ndi matenda ochokera pansi pa madzi kuchokera mdzanja la Leviathan. Mipingo yonse imene inachita mantha ndi kuchita depend on katemera, depend on COVID-19 ijayo, ma vaccine tinali nawo acha. Vaccine uja it's a dependent drug. Kuti inuyo mukuchita depend on kuti even though chimfine cha COVID chitabwera sichindipeza chifukwa molede vaccinated, ndatemeredwa kale mankhwalawa. Ma dependent people amene amachita depend on drugs, taona mipingo yo aukhulupirira. Panopa nditangokuwuzani kuti anthu onse a dziko lapansi linolola Mozambiki kuphatikiza Malawi kwathu kumene ndikuchokera, mipingo imene inapanga nawo register pa COVID-19 ndikutemeretsa vaccine uja nkubayitsa mamembala amene wo mipingo yawo ndi imene ninakayipeza dzanja lache ikuonekera m'manja mwa Lucifer chifukwa those members sachita depend on God, amachita depend on vaccine. Ndekuti sindikusoweka kutchula, iniyo mungodziwa kuti kodi ni mipingo ingati pa Malawi ndi Mozambique, we are neighbors. Kunoko magereja angati amene analandira nawo ma vaccine. For vaccine ndi ntchito za Leviathan za kumapeto zimene adayika mu ma drug dependent, mene anthu amakhulupirira kudalira moyo wawo pa Mulungu kuchosa ndi kudalira pa mankhwala, zikuchokera ku the spirit of Leviathan. Now
ndangati pa Malawi amene anabayitsa nawo katemera amene ucha. Nanga tiye tiyambe kutchula mipingo ya mamembala amene anakabayitsa nawo vaccine. Mungotenga mipingo imeneyo muyika apapa mukafika ku Malawi. Ndiye kuti audio ingati ingakafike ku Malawi poti ndili kuno ku Mozambique, ikakafika ku Malawi, Amalawi akangoyang'ana mipingo imene inavomera kupanga nawo vaccine mu nyengo ya COVID-19, akapeze akazindikire kuti mayina a mipingo imeneyo ndi amene ndakapeza ali registered mdzanja la Leviathan. Nditapita pansi pamadzi kulowera ku Philippines pa the deepest Mariana Trench. Ana Mulungu, sitinabwere ku dziko lapansi lino m'bale wanga kufuna kudzatchuka koma kudzalanditsa ana ambiri amene ali mdzanja la Satana. Ndipo mvesesa m'bale wanga pamene ndikukuyankha, sinapulumuke ine kuti ndidzakhale chionetsero chonena zinthu zotere ndikunena panozi, koma Mulungu akukusambirani m'manja anthu aku dziko lapansi. Tsiku lina tikakafika kwathu mudzakumbukira zimenezi. Anthu ambiri akulandira zilango koma kuchokera ku mipingo chifukwa anali registered mdzanja la Leviathan. Motani? Pokhala ngati ma independent, kokhala ma dependent on drug. Chimenechi ndi chinthu chopweteka, chowawa, chopweteka kwambiri. Those people sapemphera akadwala, sachita depend on God, amachita depend on drugs. Khani imeneyi ndiyovuta kwambiri. Koma sindi kuti msamwe mankhwala, sindi kuti msapite ku chipatala, koma ndikungokuunikirani ana Mulungu. Ine ndili pano kuunika, sindili pano kuyika lamulo maudio anga awayi. Koma munthu ayenera kumvesesa bwino chifukwa chikhulupiriro chimafuna kuganiza. So ndikukuyankhani kuti ndi mayina a mipingo iti amene mudawaona ali mdzanja la Leviathan mutapita pansi pamadzi kudzera ku Mariana Trench. Ndikunena kuti sinditchula mayinawo koma ndingotchula ntchito za mamembala a mipingo imene ili pansi pamadzi, zimene iwo amazipanga accept kunja kuno ndi zimene zimaadetsa Lucifer, Satana ndi ziwanda zace nkumakayikira kuti usi mpingo wa Mulungu ndi mpingo wanga, chifukwa anthu a ntchito za Satana za kunsi kwa madzi amalandiridwa. Zintchito za Satana zimalandiridwa. Nditachoka pamenepo nanena kuti ndingokufotokozerani zochepa ndibwere pa chachitatu. Chachitatu ndi mafuta zodzoladzula, ma chemicals zimene anthu amazikongoletsera nazo. Pamene patipite kwambiri 75% ndi azimayi amene amapezeka m'mipingo imene ili registered kwa Leviathan. Anyamata asungwana ama makeup amene kuli makemiko odetsa tsitsi, odetsa khonje, whatsoever, ndichatima chakuti mesh dzodzola achina nipapa ndanzawo zija zimachedwa kuti ma lipstick. Zili ndikufotokozera kolekanalekana kumene kumapanga indicate kupezeka kwake kwa Satana mu zimene amagwirisa ntchito anthu amenewa. Now design pa nkhani yomweyi ngati mavalidwe apansi pamadzi zija zakuti mzimayi akulola ziwalo zace zionekere koma zili nchovala, zidinde thupi lace koma ali nchovala. Ndikuloledwa anthu amenewa kupita pa chalichi. Gulu limene lili kumene amalilola litapaka zinthu m'milomo lasintha maonekedwe a tsitsi lawo, maonekedwe a nkhope zawo, manenepedwe awo, mahipi ndi zina zotero, mabere, mayimidwe, chanchani zija zoti zachokera pansi pamadzi. Zinthu zimene zizi luso limene lili ndiye likulandiridwa ndi mamembala ake amene ali mzipembezo. Na Lucifer tsiku limenelo ankanena kuti mayina okuapeza papawa ndi a mipingo imene imavomera kuchita izi, nkutionesa department yazochenachena, yazokumwaimwa, yazovalavala ndi madesign. Izi zakonzedwa pansi pamadzi ndi zinachitidwa discover, zinatumizidwa ku dziko lapansi. Iwo amene amakhala mu system imene iyi amakhala kuti ali m'manja mwa Leviathan. Now mamembala amenewa akapezeka mu chipembezo, chipembezocho chili mdzanja langa chifukwa Mulungu saphatikana ndi Belial. Mulungu saphatikana. Bible limati pali kuphatikana kwake nchani
pakati pa kachisi wa mafano ndi kachisi wa mulungu. Anaona chimenechi ndi Paulo kuti payenera kukhala gap, the separation between dziko lapansi la anthu osapembeza, mavalidwe anthu osapembeza, madyedwe anthu osapembeza ndi zakumwamba za Ambuye, mavalidwe aopembeza ndi madyedwe aopembeza. Pakhale kulekana, zikaphatikana. Paulo wadabwa akuti kuphatikana kwake nchani pakati pa kachisi wa mafano ndi kachisi wa mulungu. Na tamverani, akachisi onse amene ali registered mdzanja la Leviathan pansi pa madzi amene ndaona, zintchito za Leviathan pansipa ndi zochitika zimene zili kunja kuno, zimene mamembala ake akapezeka kuti atenga nawo za Leviathan zinkuvala ndi kukapezeka kuchali chichanucho chimakhala kuti chapanga registered kumayina a ndandanda wa mipingo imene ili manja mwa njoka yolamulira third term yotchedwa ulamuliro wa Leviathan wakumapeto a nthawi imene taponda pano. Ndakulankhula ni mokuluwika kapena moneneratu poyera, inuyo muziweruze nokha kumene muzimvera odiyoyi kapena mmene ndikukuyankhani m'bale pano pa Chizanda mdziko la Mozambique. Ndikukhulupirira kuti mwandimvesesa bwinobwino. Ena pano amapatcha kuti pa Gandali tili pano. I think that is the right name yakuti Mozambique yonse ngapadziwe, Chizanda ena samadziwa Mozambique momuno, koma mukati Gandali ndikuti aliyense akupadziwa. Pano ndili pano pamadziwika ndi mayina atatu: Zobwe, Gandali, Chizanda. Sending yomweno ili ni mayina atatu. So ndili pano ndi pa Gandali, ndi ndikukuyankha mnyamata wa pa Gandali, banja la pa Gandali, pafunso limene mwandifunsali mozemberera ndakuyankhani. Sinanene kuti ndi chakuti ayi, koma mungotenga ntchito zimene zili za pansi pa madzi, zakudya za pansi pa madzi, ndi ndakufotokozerani zimene zizi. Izi ndizo umboni wa mipingo imene ili mdzanja la Leviathan ndi kupezeka kwa machitachita a zinthu za dziko lapansi. Mwachisanzo tili ndi mipingo imene imavina, tili pansi pa madzi pamene orchestra kapena kuti orchestra, kuti mungomva bwino, orchestra kumene kumachitika zovina osati masewera. Ndiye Lucifer ankanena kuti ndayikiza dansi imene yiyi kumipingo kunjako. Ndikhulupirira kuti pamene popo ndenda kuphetula iniyo mumve bwino kumene kumakhala china pala jomonde sika za Yesu, nkhani zake zimayenda kuti za Yesu zimenezo. Pamenepa ndiye kuti mukuchita combine, mukutenga machitidwe akavinidwe ka achina orchestra pansi pa madzi amene amalamulidwa ndi Leviathan, amene anatumphutsa kubwera pansi pa dziko la pansi pano ndi kulowa ku mipingo kukaphunzitsa mavinidwe akumabala, mavinidwe akuchikunja, kumadansi, kumapati, ndi kuabweretsa pacha pa mpingo, kumiyambo zizangala ndi zotero ndi kuzibweretsa pacha pa mpingo. So zimenezi ndi zina mwa zimene Lucifer anangondionetsa kuti mukaona mayina awawa musalimbane mayina awa kwauza wanthu, kapena ineyo sindikulimbana ndi mayina awa kuti amapanga zimene zinthu wakuti, koma mungotenga makalikalytics aziwanda za pamazi. Ndiye pansipa pali ma department aziwanda. Ndiye ndakupasani department ya the orchestra. Kumene kuli orchestra mutati mufikeko pansi pa madzi, mukadabwa mukupeza mapiano kumeneko, mukapeza ma keyboard kumeneko. Sono kubwera kuno munena kuti ndiye kuti keyboard tu ndiyoipa tisamayimbe kodi ndiye kuti kuimba madramu nchalichi tikulakwa tisamayimbe kodi. Ayi, ndi zimene zizidalipo ngakhale so kuchipembedzo cha Mulungu. Ankavina Davide, ankayimba anthu, koma ankayimba pati, ankavina pati, zonsezi zidaliko. Koma pali mchitidwe wapaderadera umene ziwanda zalowerera nawo kumavinidwe, kumachitidwe, kumagwirisidwe ntchito amapiyano ndi magitala ndi kwachulacha mmene muzigwirisirire ntchito. Mukapita ku kachisi wa ku Yerusalemu pa ulendo wa 586 BC,
pamene Zedekiya ndi anzake anagwidwa pansi pa ufumu wa Yuda ulendo kukakhala akapolo mdziko la Babulo pansi pa Nebukadinezara. Mkati mwa kachisi mudali zipangizo achinayire ndi anzawo zimene zinkayimbidwa ndi gulu la Asafu ndi gulu lina la ana Mulungu limene linkayimba. Ankamvera akakwera mpanda amaliwongo kumamva mayimbidwe a nyimbo za kukachisi. Zidali bwanji nyimbozo? Si zimene tikuyimba ife lero lozi. Kunalibe dansi. Gitala yemweyo sankavinira pala Jomonde. Gitala dramu yemweyo sankavinira kwasa. Ayi. Gitala yemweyo mukuyimva lero loyi sankavinira ingoma, sankavinira nyawu. So mukapeza kuti chamba cha nyawu chili kukachisi pagwirisa ntchito madramu aja. Ndi muone kuti kodi vuto m'madramu, vuto ndi keyboard? Ayi. Koma chamba chapansi pa madzi chakuperekerani kumakachisi ndiye mukuyimba. So kavinidwe kamene kaka kachikunjaka koma katenga zamba za kunyawu, zamba za kuingoma, zamba za kulegere kuchokera pamunsi pa Ethiopia pa Addis Ababa kukubwereserani pakachisi. Chimene chocho ndi chitsimikizo cha machitidwe a mipingo imene imapanga nawo, imene Lucifera pansi pa mfumu imene anayisira kulamula third term yochedwa Leviathan m'manja mwake. Mipingoyo inapanga legislation. Now yango ndikukupasani pano ndilakuti ineyo kwanga ndikungofotokozera zintchito zimene zikuchitika ku dziko lapansi zochokera pansi pa madzi, zimene zomukakazipeza zikuchitika so ku chalichi. Mungodziwa kuti chalichi chimenecho atwaiba anachiona dzina lake chitalembedwa. Kukana kutchula ndikangana ndi wanthu. Koma inu mungoona zintchito. Ine ndingokufotokozerani ntchito. Ndakuwuzani kuti kuvina koma tenga zamba za chikunja ndikuzipanga apply pamene mukuyimbira Mulungu. Ndekuti kuchita apply zamba za chikunja zimene zimakatenga zamba za chikunja ndikuzipereka ku mipingo ndi ziwanda zochedwa orchestra. Ndizo zimene zinabweresa reggae pa chalichi, zimene zinabweresa nyawu pa chalichi, zimene zinabweresa manganje pa chalichi. Kandi kumveka bwino kaini. Oyenda Yesu atonyada, oyenda Yesu atonyada, atonyada atonyada mukuvina ngati kamanganje choncho the orchestra. Kama kutengerani chamba cha kunyawu kukubwereserani chamba cha manganje kukubwereserani pakachisi. Na mukapeza zamba zimene zuzu achina reggae ndi ma hip hop. Yesu wanga Yesu wabwera posa chedwa. Yesu zamba zimene zijazo ndachina orchestra tidakapeza pansi pa madzi aja. Ndakuti zamba chimene chija mukakachipeza chili kukachisi. Ndekuti kachisi chimenecho chili registered mdzanja la Leviathan. Zimene zatsogoleri anafunika kuti ayimirire ndi kuzizimuka msanga kuti yes zoona. Si chalichi koma sopano tikupita kukavina nyawo. Si chalichi koma sopano tikapita kuti kupita kukopotoka. Kale tinkanena CCP ndiwo uma sana ndile mzimu samasuka amangokhala ali pe anali kufupi ndi kupulumuka. Koma chifukwa chakuti anakuwidwa dziko linakonda kuvina lero CCP inalo kani tuzo sausa. Iwa matisa pano ndeti nakonza inde atangovomera kuvina, atangovomera a synod kuti munthu akoza kumasuka ndi kumapanga zimene akupanga lero zija. Anthu ambiri mbira nagamukira lero CCP chili membership inakula chifukwa choti sopano CCP inamasuka amatino inamasuka inamasukira kuti kaya koma ambiri tikakhumudwa tikakafika kwathu. So ndikukupasani yankho menemu ndi mene mwina gawo iliri poti ndikungokuyankhani mwapatali ndi ngalole kuti ndikupemphe kuti bwanji ndikulekezere pa gawo ndakupasa kukufulasha za maina amene nawaona mdzanja la Leviathan kuti sindimaatchula mainawo koma ntchito zimene Leviathan amapanga kunja kuno. Mamembala ake sapezeka kuchalichi kwanu. Believe me bale wanga, iniye mutakongoletsa msumuna kongoletsa koma meshi sikuchokera kwa Mulungu, ikuchokera pansi pa nyanja.
inuyo mutakongoletsa mutati nkuchena muzivute zitani koma wigi sikuchokera kwa mulungu, ikuchokera pansi pa madzi. Tamverani, mutakongoletsa palibe vesi limene mungaikepo nkukongoletsa kuti lipstick mmapaka kukamwa uja kumeta sidze zimene zijazo zikuchokera kwa mulungu, ayi zikuchokera pansi pa madzi. Now chalichi chanu chimalola bwanji zintchito za pansi pa nyanja kuti zikachite apiye mu mkachisi? Ndekuti mwavomera kukhala pansi pa Leviathan. Kazumveka kani aperefyumu kumanunka nchalichi kununka kukangana mafungo aperefyumu. Kodi perefyumu hakuchokera kuti pansi pa madzipa? Department ya zamoyo zija zimachedwa mamemedi ndi zimene zimachita produce that chemical. Nkhani zosausa kwambiri mungaimvesese bwino nkhani imeneyi mutapita ku Cyprus mukaone timakampani tili pa Cyprus timachita bwanji ni mamemedi tikagwira ndipo tikaumika matupi awo ndikupera. Nkhani zosausa, nkhani zosausa. Spoon imodzi ndikuyithira ma 600 liters yonseyo ikupasani senti yakuti simunaimvepo you ever heard musanabadwepo. Izizizi ndi zimene mwina mbuyakana mandithandiza kuti ndizizama nazo. Mukakazipeza zimene zili kuchalichi kwanu musakafuse munthu mukangodziwa kuti mpingo huu uli registered mdzanja la Leviathan. Mukakangopeza zimene zizi, mukangopeza nyoncholi kerokiti akuuka kumbuyo kwa mzimayi wa mvano, kumbuyo kwa mzimayi woyimba wa dolika, kumbuyo kwa mzimayi wa MC, mukangopeza kuti zili nyoncholi zili ngani kandi maibusa koma zikung'animira ngani. Mind you, be careful. Anyamata inu posachedwa lipenga lilira apo, posachedwa akubwera mfumu ya mafumu azasimikizira ena ainu akutsala ndikukuwuzani kuti takusiyani dziko lapansi mwaponyedwa pa mkwato loyamba chifukwa cha izi. Mutasala kudya, mutapemphera, mutapewa machimo ambiri koma mutajoina nawo chipembedzo cha fashoni ya kumapeto anthawi ya pansi pano. Kodi ungandilole nyamata iwe pano kuti ine ndilekezere pamenepa? Amayi ndi abambo pano pa Gandali ndikudziwa pali mafunso ena, koma mundilole kuti kuyankha kwa audio imeneyi, kuyankha kwa funso ili ndilekezere pamenepa mpaka tsiku la maomboledwe pamene Mulungu adzadzalira lipenga adzakukumbutseni zimene ndalankhula inezi. Ngati ndidzakhala nditachoka adzakukumbutseni zimene ndikufotokoza inezi, kuti ntchito tsopano za makono ambiri zituluka kunsi kwa madzi kuonekera ku dziko lapansi. Chisanzo a Mozambiki ndi mmene mwaonera mayina a njinga mmene aonekera. Mwamuona Saneroji, mwamuona Lifani, mayina a mitundu koma ochokera pansi pa madzi. Watenga angati ku dziko lapansi. Zinthu zonse zimene mmazionazi zimakhala ndi mphoto yache. Nditero mpingo wa Mulungu, ndiloleleni pamenepa mpaka tsiku limene ndidzabweranso ndidzakuwuzeni kuti Frelimo anali ndani, ana a Mulungu, pamene tidzaone mitembo ya anthu ambirimbiri amene anadyedwa ndi kuphedwa amene ali m'chilemo. Mpaka tsiku limenero ndiloleni ndituluke wamtendere wosamangidwa muno mu dziko la Mosambiki. A Mosambiki musale bwino. Obrigado.